Ner ɣä mal a wi̱c Nuääri mal yɛn. Cia thiaŋ kä cia buut kä cia niɛn guäthni diaal in te yɛn thi̱n. Ɛn dämandun Kɔth Thiaŋ Gɛw. Cä yɛ ner ɣä mal. Ya, cä tekɛ gua̱a̱th mi bɛɛr thilɛ mi cä mi lar, cä la go̱r ɛn walɛ ni ɣöö bä kɔn la lar duɔ̱ɔ̱r mi tɔt. Ruacɛ kɛ yɛn Nuääri tuɔɔkä kä Gambɛl wäni kä Bentiu. Thilɛ jur mi bä lar duɔ̱ɔ̱r. Kä thilɛ rat rɔ̱diɛn mi bä lar duɔ̱ɔ̱r. Bia pälikä. Tëë mi la na Nuääri ja lar ɣöö ŋak la guacɛ kɛ na ciɛ guac jiök bul. Ka̱ŋ mɔ tëë kɛ kɔn ŋäc kɔn luɔtdɛ mi ŋäc jɛ. Bi cu ŋa̱c kä mi kui̱ci jɛ thiec ram a thiec kɛ ji̱ mɔ. Bi cu liŋ kɛ jɛ. Kɛ nhiam yɛn ŋuɛ̈ni Nuääri diaal ti ruac kä media. Mɛni nyitikun, mɛni wunikun in di̱t. Thilɛ mi jiääk mi cia lat. Gɔw ti lat yɛn kɛ. Duŋni ɣöö ca̱ŋ cän bi luni cukun. Ci ɣöö guacɛ kɛ yɛ. Ɛ ɣöö cɛ lɛ guic bɔn ca̱r ɛmɛ di mat kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mi nhiam min di lar yɛ yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Gambɛl. Ɛ ciɛndan. Ɛ tuɔk ni kä ri̱c mi cɔal i̱ Lajak. Ni kɛ 1874 kiɛ 75. Ɛ thilɛ piny, ɛ thilɛ kumɛ mi te thi̱n ruac kɔr kɛ mut. Kɔn Nuääri kɛ ruac kɔr kɛ ji̱ muni. Jɛn ɛ te kɔn kä Gambɛl. Mɛni walɛ ka̱n Nuääri ka̱n kɛ joc. Ɛ jur, ɛn ɛ jur kä Gambɛl. Kä mɛ run mɛ muɔl kä bä cɛ bi tuɔɔk bä. Ɛn ɣöö ci jur kiɛ ni raan cä kɔn bi joc kä Gambɛl. Ba cärɛ kɛ carɛ ni mɔ ba ŋot banɛ cieŋ kɛ jɛ kɛɛl. Mi carɛ jɛ gɔaa kiɛ carɛ jɛ jiäk ba ŋot banɛ cieŋ kɛɛl ni guamɔ. Duŋni ɣöö kuäärɛ jɛn ta̱a̱dɛ mi ci ram kɛl ben kä cɛ latdɛ cɛ ben dui̱r. Ca na yak a tetdɛ ci nyuɛndɛ ri̱c mɔ kɛɛliw. Daa jɛn gua̱a̱th tɔɔt cɛ rɔɔdɛ dui̱r kä jɛ mɔ. Mi cam ca kɔn kɛp kɛ 98 mëëdan dee rɔɔdɛ dui̱r tet kä ram mi cɛ rɔɔdɛ dui̱r kä jɛ. Mi cam ca kɔl cieŋ jiäk kɛ kɔr run ti pay weti dee rɔɔdɛ dui̱r tet kä ram mi cɛ rɔɔdɛ dui̱r kä jɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ. Bia ŋa̱c cɛ bi tuɔɔk kä cɛ bi mɛ tuɔɔk kä tëë ti ca lat bä. Kɛn yɛn generation mɛ kɛn yɛn ben. Jɛn kun a la ja cieŋ kä Gambɛl ɔ. Min cual kɛ Pɛm Lajak, Pɛm Lajak jɛ. Kɛ Lajak ni ti Nuɛɛrɛ ti ci guɔl kɛ ben nɛ kä ji̱ ɣɔk kiɛ li̱w kɛ lo̱k di. Mëë ci British ben ben bä, cɛ bi ruëc bä kɛ Nuɛɛrɛ kɛɛl kä Gambɛl. Ɛ kɛn ni wä piny Ethiopia, piny Haile Selassie. Ɛn jɛn ɛmɔ. Mëë ni ci Haile cɛ lɔ ben bi ruëc kɛ te kɔn thi̱n. Bɛr in ci li̱w mɛn bɛr in tik thilɛ bar bi lar Nuɛri, thilɛ Nuɛri Ethiopia thin ɛn guamɔ. Ruac ɛmɔ, dee kɔn luäk ɛ jɛn ɣöö caŋ bi lɔcdu a jiäk ɛlɔ̱ŋ ci bi bath bi car ɛ ɣöö bi tuɔɔk ɛn ɣöö Gambɛl dee kɔn ɛ ba̱ny ran. Thilɛ jɛ. Min go̱o̱rɛ dee lar kɔn. Min nööŋä parable ɛn daan kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bä gua̱c kɛ na ciɛ gua̱c jiök kɛ bul. Lut ɛ wä nɛnɛ. Lut ɛ wä nɛnɛ. Min go̱o̱rɛ banɛ ŋa̱c. Ɣöö rik diaal di jek kɔn ti ni. Ɛn jek jɛ te kɔn mi tɔt mɔ bay kɔn. Kɔn Nuɛri. Madam. Madam, excuse me. Gua bia pälikä tëëkɛ ram mi lɛ rual kɛnɛ gatdɛ wanɛ mɛ mi dɔ̱ŋ liŋ yɛn jɔwdɛ yɔ. Bia pälikä kɛ jɛ. Ɛn jɛn mɔ. Min te kɔn kɛ duer kɛ jɛ jɛnɛ a lar jɛ kɔn. Duer an in di̱i̱t kiɛ jueydan in te wäl ɛ thil matkɛ. Ɛ thil matkɛ kä kɔn. Tuɔɔkɛ ni kä Gambɛl wä ni kä Bintiu ɛ ɣöö ci kɔn kɛl ci kɔn a mat. Kä ci kɔn raan guic ɛ ɣöö raan a raan dee a duɔɔk thɔl kä dee a duɔɔk dui̱r kä dee na cieŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö raandun nɔmɔ cɛ ben thil kä kɔn. Mëëdan kä gua̱n kɔn mëë kul kɔn luäŋ kɛ jɛ kä min cä ben liŋ alan. Ɛ ɣöö mi canɛ gua̱c kɛ na thilɛ kɔn ram mi rom kɛ kɛn ni ti la kamdan cua da̱a̱y ɛn gua̱a̱m mi ca i̱ yuc jek ba yuc näk ni ji̱. Ɛn ɛ canɛ ben rɛy politik ɛmɛ kɔakɛ kɔn kɛ yowɛ. Cɛ thil mat kɛ mi di̱i̱t cɛ nööŋ kä kɔn. Thil mat kɛ nɔmɔ ɛ jɛ näk kɔn. Ci rat dɔ̱diɛn näk kɔn. Kɛ ɣöö Kuoth lua̱ŋ cɛ ka̱m kɔn. Kɛnɛ cär tin tekɛ kɔn kɛ buɔ̱m köör in tekɛ kɔn kɛ ciaŋ tëëk min tekɛ kɔn kɛ li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ ram mi leny kɔn. Thilɛ kɔn can mi li̱m. Te kɔn kɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ culture an tëëkɛ value mi di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä culture tin ca gɔ̱r ciaŋ tëëkɛ dan kɛ li̱w thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ ram mi dee kɔn dhiet kɛ jɛ bä ɣɔ̱ŋ ko̱r bä thilɛ jɛ. Min cä jek ɛ lar yɛ kä kɔn ɛ ɣöö ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ canɛ gɔ̱a̱rɛ kä canɛ ben jäl ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gua̱a̱m mi te naath thi̱n. Bikɛ yi̱k tekɛ ram mi ruackɛ. Kä thilɛ ram mi dee ruëëc bä ɔ thil naath. Min ci kɔn raandan ku la guur kɛ jɛ. Ɛŋu? Ɛ jɛn mi in go̱o̱rä dee ruac kɛ kɔn kɛ jɛ. Ɛ jɛn ci kɔn kuääri ci kɔn kɛ jek ɔ gua̱nh da̱ŋ rɛw diaal. Ci kɔn kuäär in di̱i̱t ci kɔn ɛ jek kä Gambɛl ɛ thil an tɛ̱̈ɛ̱̈ ɛ thil an mat. Ciɛn tämɛ tëë nɛy ti ci rɔ rialikä kä Gambɛl tiɛn ko̱r ɛmɛ bi kɛn ɛ ka̱n ala opportunity. Mi bikɛ luɔ̱mni kɛnɛ ka̱a̱cni kɛ go̱r kɔmni. Ci kɛn cu rial rɔ kä kɛ jɛ kɛ ɣöö bikɛ riŋ bi kɛn kɛ wä go̱r. Ɛn ɣöö dee ni lan ɣöö riɛk ɛmɛ thuɔ̱kni jɛ kä tin ca daak tin ka̱n ka̱m kɔn tin la nyin kɔn banɛ rɔ mat banɛ kɛ thiec kɛ te ram mi bo̱o̱th kɔn thilɛ jɛ. The same thing bä kä South Sudan. Ɛ wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar dee a kɔn ka̱m raar rɛy riɛk kä ɣɔn ɛ jɛ. Canɛ ben guic ni tin dui̱rɛ canɛ ram in ci kɔn näk. Kɛ pek mi bɛɛr duel to duel kä näk ɛ kɔn mɛ walɛ kä bök ɛ kɔn kɛ riey kä waŋ ɛ kɔn kɛ chemical. Ŋot ɛ wä kɔn guɔ̱ŋ ni jɛ i̱ jɛ la ram. Kanɛ mɛ da̱a̱ thuɔ̱k ɛ kɔn mi la kɔn rɔ a jiök jal. Ani ciɛ thuɔ̱k kä kɔn. Ɛ jɛn juey in beny ni jɛn min kɛn kɔn wäl ni jek kɔn nuääri ɛn thil matkɛ. Ɛ nɛn ni ti gɔɔr ja̱ŋ bä. Ciɛ mɛn dee dämandan ni Bol Brown kiɛ Both Bol. Cɛ lɛ ben ni nuäärä walɛ kä Gambɛl kä nakä na kä South Sudan ɛ ja̱ŋ. Ku la nuäär mi tëëdi nuäärä la tekä rɛw. Ɛn dee jiökni kɔn mi ji̱n nuäär mi tekä Gambɛl mi lɛt kä kumɛ mi thil la̱t nyuuri la nuäär. Kɔmni Gambɛl diaal mi ka̱m kɛ kɔn mɛ kɔmni mɛ ja̱ŋ dhun mɛ kɔmni Anyuak dhun mɛ kɔmni federal ci kɔn dee ro̱ŋ thi̱n kɔn nuääri. Ŋa̱n jɛ nɛy ti tɔt kɛ kɛn bi kɔn ruac tɔ̱ni. Kɔn go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö banɛ tekɛ security kɛnɛ justice. Ba tëkdan ba gaŋ kä ba luk luk kɛ cuŋ. Banɛ luar banɛ lät tin kɔ̱kiɛn tin dee nɛ la̱t tin banɛ ro̱ŋ thi̱n. Kɛ dup tin canɛ gɔ̱r banɛ kɛ la̱t. Ciɛ ŋua̱a̱r ci kɔn bi ro̱ŋ wi̱i̱ kɔakni. Kä ci kɔn raan bi cua pen run 5 run 8. Tin lɛt kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw banɛ cu go̱o̱r ɛ kɔmdɛ kä banɛ rɛw luɔm. Ɛ tuɔɔk ni a Gambɛl ɛ wänä kä South Sudan gat ji̱ luɔm kiɛ nɛy tin go̱o̱r ɣöö dee kuääri a jek kɛ ɣöö mi ci kɛ nuääri gɔany. Dee kɔn luäk ɣöö nɛmɛ ɛ ci thuɔ̱k. A tuɔɔk ni ka ɛn a pal ni jɛ. Dee ni rɔ rialikä kɛ jɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi tëë mi ci rɔɔdɛ dui̱r kä dämuɔɔr bi wä kä jɛ bi yɛn a lat. Kä mi tëëkɛ rat dɔ̱diɛn cɔlɛ. Ba lɛ bɛ liɛŋ yɛ ba cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛnɛ dueru ba ben jek. Ala ci wuɔ̱ɔ̱r raan jɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kɔr kuakni ti thil luɔt. Kä rɔm kɛ kɔn kɛ kuak ti ro̱ŋ ɛ man kɔn kɛn gua̱n kɔn canɛ mi̱th kɛ li̱th. Kɛ cak ɣɔ̱ɔ̱k kɛ ti ŋuan ti gööl ti kɔ̱kiɛn. Ti ca kɔn rɔm kɛ kɛ ti guiɛcä jɛ thil mi dee bath kɛ kɔn walɛ. Bi kɔn nɛy ti thil luɔt ti bia luk ni kɔr nath. Mi ti̱i̱ kä Gambɛl ji̱ nuäär. Dee lim ni ji̱ tuɔɔk ni walɛ min rɔɔdu thiec ɛn wääri. Mi ji̱ la juey nuääri mɔ mi la thuk ɛ naŋ. Kiɛ mi ci cuk nuääri cikɛ go̱r kä nhɔk i̱ ɣöö wi̱i̱ kɔm cieŋ kɛ ciöt do̱r ɛmɛ. Ŋäcni ɛ ti̱i̱ kɛ lam kä ti̱i̱ kɛ juey mi ci bi thuk kɔɔr. Mi kucä lɛ go̱ri cɛ bi tuɔɔk kä ji̱ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛn kɛm ni rɔɔdu cuɔ̱ŋ dämaar kiɛ nyimaar. A ci pɛn ni talɛpon kɛ ɣöö bi na lum kɛ kac. Mi cia thuɔ̱k i̱ kɛ ɣöö bi kɔm mi bi wä jek kä jek i̱ jek kɛ ciötdiɛn kɛ nɛy ti lum. Kiɛ nɛy ti gɔ̱ny. Ruac ɛmɔ ɛn i̱ cɛ gɔaa. Ɛn bä dee gaan man i̱ kɔn tin te kä South Sudan. Ɛ tuɔɔk ɛ kä Taban Deng Gai kɛnɛ däman ni Kun Puɔc. Ɛ wä kä ŋuɛ̈tni diaal tin guurkɛ kä Nuääri. Ala yieen ɛ ca yieen Riɛk Macar ɔ jɛn yieen ɛ ca yieen lo̱l kɛnɛ Taban. Kɛ jɛn wuɔc ɛ ca wuc tut kɛ bä la ram mi thil luɔt. Ɣöö ba kɔn dhɔl lar ɛ kɔn. Ɛŋu lo̱k kɔn ɛ ɣöö dee kɔn kuak? Wec dee kɔn kɛ la dɛɛk ɛ kɔn ɔ. Ɛŋu dhɔl kɔn ɛ kärɔ̱? Mëë ci thuwath pal ruac ɛn Gambel cɛ kɛ da̱a̱k. Cɛ ruac ɛ gɔaa thilɛ Riɛk. Ci Gatluak Tut ben ben bä cɛ lät cɛ kɛ la̱t. Ɛŋu ŋot ɛ dhɔl kɔn ro̱o̱dan kɛ jɛ mɛ ci kɔn rɔ guic ɔ dee kɔn duɔl luäŋ kɛ lätni? Ɛŋu la Riɛk ɣɔn ɣöö dee kɔn a ruac, ɛŋu lo̱k kɔn ɛmɔ mɛ lo̱k kɔn rɔ? I̱ yɔ ca kɔn kulɛ näk bi kɔn kulɛ bɛ wiee kä kɛ kɔn lep ro̱o̱dan ɣööŋ tɔ i̱ ji̱n i̱ beri bɛ näk nɛy i̱ thilɛ nɛy luɔt i̱ te nɛy nɛ. Ɛn i̱ kɔn gat i̱ mɛn i̱ ro̱o̱dan guic rɛy neen kä gɔw kɔn i̱ puc. Ɛn i̱ ci kɔn gɔw kɔn Nuääri. Ɛŋu lɛ na duɔ̱ɔ̱r ɛ mat ɔ ji̱ cieŋ ɛmɔ ti thieekä kɔn mi jiääk ɛ ba nööŋ kɔn. Ɛ bɛ cop ɛ bɛ na näk kä ci kɛ rɔ luäk. Banɛ kulɛ ben bɛlikɛ ɛ ci kɔn bɛl ro̱o̱ ɛŋu ci kɔn la mat ɔ mi jiääk ɛmɔ banɛ lɛ nööŋ na. Ɛŋu ɛ kɔn muɔcɛ kɛ cɛɛt kɛl bi yɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ji̱ cieŋ ti la duɔ̱ɔ̱r ɛ mat mi jiääk kä bi kɛn ɛ nööŋ na. Mi ci tuɔɔk kä kɔn kɔn Nuääri bɛ lat. Mi la yɛn a liŋ yɛn gaat in tiani mɛni wuni tin di̱t ɛ ɣöö tëë mi cɔal i̱ Ko̱r Diw Majak mi ci bɛrɛ kɔn kap kɔn kɛ kɔn runi tëë ci wä. Tukdɛ mëë tuukɛ jɛn cɛ kuɛn kɛ nyal nyam mi kaw mi nyɛ kua̱r kä jɛn ɛ kuäär. Cu ciek cu ben kɛ ca̱r ɛ ɣöö mi ɛn ciek kua̱r ɛ puc. Ɛn bä puaak ɛ cak. Bä thal kɛ ŋi̱n nath ala pör nath ɛ kɛn bi kula duël kä tɔ̱ni. Ɛ jɛn bɛ kula ŋa̱c ɔ ɛn ciek kua̱r. Cu nath ɛ mat ɛ ruac ɛmɔ garɛ. Cu kɔn wi̱c yiëëth kɛ jɛ bɛ cɔc ciek ɛ bɛ näk. Nɛy ti cië nɛy tɔ̱ ti ci ro̱diɛn ɛ jiök jala dee kɔn lɛ näk ɛ ruac jiök kɔn kɛ ɛn ɛmɛ jiɛk ɛn ɛmɛ gɔaa. Ɛŋu ci kɔn lɛ nyiath ni ciaŋdiɛn la kɛn a mat duɔ̱ɔ̱rɔ. Banɛ duɔl ɛ mat bɔ banɛ la lar nɛ mɛn bɔ banɛ lat. Dee kɔn la mat banɛ kuäär banɛ go̱r. Tëë cuŋ kɔn ti ca bath. Gar Gambel ni Gambel University gäŋ mɛn ɛ la dhäp ɛ nyan ni kɛ wɛɛr. Yɛn ɛ yian kɛ kɔn. Ɛn den rɔ lɛ go̱r den rɔ thiec den rɔ moc kɛ tɛɛr ruac. Kɔn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw den ɛ kɛl den ɛ la manɛ. Gar pa̱a̱t ni ti te jɛn diɔ̱k ɛ te wi̱c kɔn Riɛk Macar i̱ lo̱k ɛ Riɛk Macar i̱ kulɛ gɔaa ni Salva Kiir i̱ ci naan nɛk. La kɔn raandan ɛ beny piny kɛ dueer i̱ nyuɔ̱n nyuɔ̱n. Ti thia̱k thia̱k. Banɛ wä guɔ̱r ram mi ci kɔn cieŋ jiɛk mi ci kɔn naŋ ni mun. Nɔmɔ jiɛth lɔcdä kɛ jɛ ci lɔcdä tɛth. Caŋ jɛn dämaarä Gatluak Tut mi laarä jɛ yɛ cɛ yiɛn mëëdan. Kä cieŋ ëë ca bä laarä bä bä raar wi̱i̱ kɔam. Ca laarä mi ciɛ Nuäär bi kɔm guäl ɛ Gatluak Tut a te thi̱n. Mi kacä jɛ tëë nɛy ti ci nɛy ruac kä Gambel ti ŋäcɛ. Kɛ ɣöö ta̱a̱dɛ kuäärkä gɔw tëë jek Nuääri kɛ. Ca̱ŋ cän kɛ jek ɛn kɔat ɛn kärɔa. Jek dämaar kɛ, jek gua̱a̱l kɛ, jek mal kɛ, jek nɛɛrä kɛ, jek waydä kɛ, jek community dakɛ gɔaaɛ kä. Dee kɔn a go̱r ɣöö dee kɔn duɔ̱ɔ̱r a til dɔɔr kɛ benefit ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n kɛnɛ thil cɛr kä mi gɔaa. Yɛn nɛy diaal in ci rɔ rial kɛn ɣöö la kɔɔr juɔ̱ɔ̱r ila a guurä. Garɛ kɛ 2026 a wä kɔn thi̱n ɛ dee yɛ lim min ɣöö nɛnɛ kua nyuur ram a päl yiëë kɛ piny luɔ̱cnɛ cäŋdan. Ala duaran banɛ bä ŋuɔ̱ɔ̱r. Pɛl pɛlan banɛ bä ŋuɔ̱ɔ̱r. Kui̱ ŋuanidan banɛ bä rialikä. Ŋäc ŋuanidan banɛ bä la̱t cieŋdan ala do̱r. Ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ min gɔaa kɛ tëk kɛ buɔ̱m. Buɔ̱m ɛ ɣöö riet in jɔk guk ri̱t kɛ min jɔk tëëk kɛ raandun. Guk ri̱t kɛ min jɔk tëëk kɛ raandun. Raandun mi ɛ kuäärɛ rɛwdɛ thilɛ gua̱a̱th. Ɛn wut ɛ ruac kɛ yɛmɛ. Cä lɛt kä kuääri ti ŋuan. Kuäär mi cä lat ɛ gɔaa kuäär ëë thilɛ ram mi ti wi̱i̱dɛ thi̱n mëë ruacɛ kä maktab mi cɔal i̱ Investment Agency kä region Gambɛl. Ɛ jɛn kuäär ɛmɔ cä lat ɛ gɔaa. Cu kuäär ɛn kɔ̱kiɛn tɛɛr kɛ ni kɛ ko̱r kɛ ɣöö ji̱n luääk ran ci ji̱n kääp agenda ni mɔ ci ji̱n ŋook ruacɛ. Ɛn mi tëë mi ca bo̱o̱ŋ kɔn kä naath ɣä. Wanɛ thiec kɛ thok kɛl i̱ yɔ ca nööŋ cäŋ bi cam ni ti tɔt ɣä. Bi raar kɛ bi kɛn i̱ bi jek directly, indirectly bi benefit. Kä dämuɔɔr ciɛ ka̱n ɔ. Dee kɔn lim kɔn Nuääri diaal ɛ ɣöö tuɔɔk ni ɛn tämɛ. Wanɛ rɛy mat kɛ kɛl. Ruɔ̱l ni kɛl. Cäŋ jiääk ɛ man ni jɛ ciɛ mi la mat kɛ mɔ. Ɛ ji̱ thieekä dan diaal ɛ mi jiääk ɛ ba nööŋ kɔn kɛ cäŋ däär. Kä ba kuɔ̱k kɔn ɛ bɛ wä ni lät kɛ ɣöö ca mat ɛ nɛy ti ci ro̱o̱diɛn jiök ɛ jalä. Ɛŋu ci kɔn ɛ lɛ nyiath ɔ? Dee kɔn lim kɔn Nuääri yɛn cieŋ gua̱a̱r. Kanɛ go̱o̱ri dee ben kä live video kɛn pek ɛ bɛɛr ɛmɛ kɛɛliw, but kɛn lɔcdä tɛth. Kɛ ɣöö wä kɔn guic ni ti na̱n na̱n lat kɔn ni ti ci kɔn dee luäk. Ɛn kɛl ɛmɛ duŋ unity kä Nuääri, ɣöö bi Nuääri mat ɛ la kɛl kä bi kɛn min dee gɔakɛ kä bi kɛn ɛ kui̱ŋ piny. Kä country ni da̱ŋ rɛw diaal as a community. Ɛ jɛn basic need. Kä ɛ jɛn life kä kɔn min bi tëkdan jakä gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jalu kärɔa thil mi bi luäŋ. Jalun la group thil mi bia nööŋ. Jalan kɛɛl. Bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r, bɛ tekɛ jɔw. Ram ɔ banɛ ka̱m luäŋ bɛ ruac ɛ ŋɛ̈th ɛ ɣöö ciɛ mani ka jɔɔdɛ. Thank to Doctor Okuny Gar. Doctor Okuny ɛn dee kɔn ɛ lat ɛ luaac ɛ ɣöö cɛ riɛkdan nɛn ɛ ɣöö mi canɛ rɔ mat thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn luäŋ. Garɛ dee yio̱w ti thia̱k thia̱k ti dee kɔn kɛ bɛ da̱a̱k. Mi canɛ lɛ ben jek ni jɛ bɔ canɛ buɔ̱m jek ciɛ cam ɛ cam jɛ mɔ. Ɛ gua̱th diaal dee kɔn a lɛ ben giɛŋ bɔ mi ci da̱a̱r a lɛ ben di̱t tet kä raandan ɛŋu lo̱k kɔn ɛ kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu la riɛk? Ɛn dee jiök ni kɔn ni kɛ ciö do̱ran kɔn Nuääri. Wec gua̱a̱r wuni kɛnɛ mɛn, ŋuɛ̈tni kɛnɛ dɔŋ. Ji̱ luaak Kuɔth tin di̱t mɛn kɛnɛ di̱t wuni. Yɛn diaal ɛ ɣöö guɔ̱lnɛ wi̱dan piny. Mi thilɛ kɔn mat. Thilɛ mi banɛ luäŋ kɛ lätni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ dööri ŋuan. Tëëkɛ thuk ti cop ki̱ni bärɔw wä nhiam. Tëëkɛ biɛl da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ jɛn gua̱a̱th nyiec naath thi̱n. Biɛl an ɛmɛ kɛnɛ thok ruac kɛ kɔn kɛ ciöt i̱ cɔal i̱ Nuäär. Wanɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛ. Palnɛ thuk tiecni. Ŋäci jɛ ti muɔɔr kɛn guur ti gua̱a̱th bi̱i̱ thi̱n. Duuni ɣöö ɛ ji̱n Nuäär kä ruac kɛ thok nath. Ji̱n moc dämuɔɔr kɛ time jäli kɔɔrɛ. Gua̱a̱ny cɛ lɛ luaŋ ca raan bi wä nööŋ ruuk ba wä nööŋ ni ji̱ bi̱i̱ ben guäl. Ɛn ni kɔn ɛ tɛ ran a cia di̱t kärɔ kɛn kärɔ. Wanɛ duɔ̱ɔ̱r nööŋnɛ mi dee kɔn kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Mi canɛ nööŋ mi ca̱ŋ lɛl daar kɔn lɛ ben kuäk bi kɛn ɛ ben naŋ. Ŋot ɛ gɛ daar kɔn mi wä gɛ riaŋ kɛ jɛ dee kɛ na luäk. Kɛ mɛ dee kɛn ɛ luäk naath ɔ. Ɣän ɛ jɛn in jiök ɛ yɛ jɛ i̱ bä gua̱c kɛ na ciɛ gua̱c jiök ɛ bul. Kɛ ɣöö i̱di min la riɛkdan in näk kɔn la kɔn a bɛy ni ciökni kɔn. Wä kɔn lan ɣöö i̱ ŋak i̱ ci mi jiääk cäp kä min jiääkdan ci kɔn ɛ päl. Ɛ jɛn min jiääkdan nɛmɛ. Mi lo̱k li̱eŋdɛ jiääkɛ kɛ kɔn. Mi nhɔk li̱eŋdɛ gɔaa kɛ kɔn. Dee lim ni ji̱ ji̱n dämaar kä nyimaar kä gua̱a̱r kä dämaar kä gatdä. Ala message ɛmɛ ɛn ɣöö ta̱nɛ kɛ mat kä guɔ̱ɔ̱rnɛ rɔ. Cuanɛ lɔ ŋɛ̈n radɔ̱diɛn. Dee kɔn jiök ɣöö nɔmɔ a tekɛ kɔn. Ka̱n ni jɛ la culture kɛ ɣöö jɛ ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔ kɛɛliw. Ɣöö conclusion dä kä yɛ cɛn bi jɛny ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth yɛn i̱ ti kɔk ti ci ben kä live tini bia share. Ɛ ɣöö kɔn manɛ rɔ̱dan guänh diaal in te kɔn thi̱n. Nuääri in te kä Australia kä man ro̱diɛn. Nuääri in te kä Europe kä bä gua̱a̱k kɛɛl kɛn diaal. Nuääri in te kä Canada kɛnɛ America kä bä gua̱a̱k kɛɛl kɛn diaal. Nuääri in te kä Ethiopia wänä kä South Sudan kä man ro̱diɛn ala Nuääri. So bi riɛkdan bɛ thuuk. Kuoth cuanɛ bɛl. Kä cuanɛ wi̱cdɛ nyuɔn. Cɛ kɔn ka̱m pual pua̱ny kä cɛ kɔn ka̱m ŋiɛth kä canɛ gɔ̱a̱r kɛ naath kɛɛl. Ti ku kɔn kɛ riöp ti̱ni ciɛ duŋ Kuɔth ciɛ ŋua̱a̱r. Ɛ duundan. Ɛn kɔn muɔ̱cnɛ rɔ kɛ time guɔ̱lnɛ wi̱dan piny lanɛ thuɔ̱k. Kä la̱rnɛ rɔ min ci duɔth min dakä kɔn. Ɛ tuɔɔkä kä mɛ tekɛ diw ɔ bä rɔɔdɛ thiec kɛ jɛ. Bä ciɛɛrä min näk Nuääri min lem na ɣööŋ min ba na dhɔl kɛ jɛ bä ka̱n ji̱n kɛn ni rɔɔdu bi rɔɔdu thiec bi gua̱a̱du bi naŋ. Ɛn raan kä kɔn. Ɛmɛni yɛn mɛn yɛ kɛnɛ gaat. Mi ci gua̱ndun ci ɣän gɔlä mi ci ɣän ram mi nhɔk yio̱w ɛlɔ̱ŋ kɛ bi gaat kä tik. Mɛn kä yɛn a gaat kä luekä. Ɛn ɣöö kɔat cu Nuääri beny piny bɛ Nuääri moc kɛ riɛk. Kɛ ɣöö ci jɛn guut tëëk ɛn ɛmɛ. Tëk bärɛ ja̱a̱n nhiam. Ala kɔn go̱r ni power. Power jek jɛ kɛ mat. Ɛ ji̱ cieŋ ti jäl kɛɛl kɛ thok kɛɛl. Ɛ jɛn jɛ kɛn ɛ mat ɔ. Ma ruac kɛ kɔn gee run diaal ɛ ti kui̱ny ni da̱a̱r ɛ wu kɛ nɛy ti ci rɔ rial kɛ ca̱ŋ jiäk ɛ kä kɔn bi kɔn a mat. Banɛ Nuääri banɛ kɛ pen lua̱ŋ. Ɛ jɛn in ca jek ɛn ɛmɔ. Kä mɛn i̱ yɛn ɛŋu ci yɛn ɛ nɛn ɔ kɛ kɔn run ni ti jɛn dhieec. Kui̱ny diaal ɛŋu ci yɛn ɛ lɛ nɛn ɔ. Ɛn ni nɔmɔ lɛp waŋdun nɛn ɛ jɛ. Thilɛ ram mi ba la duɔ̱ɔ̱r kä kɛn juɔ̱ɔ̱r diaal ɛ tɔ̱. Tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö gak kɛn kɛ kɔn kɛ mi ŋäc kɛn ɛmɔ ci kɛn ɛ lo̱k. Banɛ lat kɛ kɛ cäŋ ɛn ci kɛn ɛ la nhɔk i̱ bi kɔn ɛ ji̱ ruac kɛ kɛ ti bi nyuur. Banɛ lɛ wä lat. Ɛ kɛ lɛt mi lät kɛn ɛ. Cɛn kɛ dee mi la duɔ̱ɔ̱r i̱ cua ɛ tënɛ ta̱a̱ ɛn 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 i̱. Bä jiök ni kɔn ni kɔn manɛ rɔ cäŋ ɛn canɛ rɔ mat ɛ. Ɛ canɛ gɔw ti diaal ɛ ti bikɛ ben kä kɔn. Lua̱ŋ mi wee wä ben kä kɔn. Ɔn tëë ti banɛ bɛ lat, ti banɛ bɛ lat ti bi wä lɔc nath. Kä bi gɔw kɛ kɔn. Kɛ jɛn bia tëk gan kɔn ɔ kɛnɛ mɛn kɔn. Kɛ jɛn bia luth dhanɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ala an puecä. Ala gaat in nakä kɛ gaatkɛ tin ca waŋ kɛ mac kä Nathɛr kä Pangak tin te ji̱ nyɔcni kɛ gaatkɛ. Ɛ kɛ nakä tɔ̱ kä Gambɛl. Thaak gatdä mi lo̱k ɛ lia̱a̱dɛ mi ca̱ŋ cɛn ciötdɛ bi lar ŋa̱c jɛ. Ɛ nɛy ti ci rom mat ɛ ɣöö banɛ Nuääri näk kɛ dhua̱l ɛn dhɔl kɔn kɛ. Lo̱k kɛ ni kuääriɛn bikɛ ben näk ni kɔn. Lat kɛ ruac mi thil kä constitution kä thil kä ŋut bikɛ ben näk ni kɔn. Ɛ thil mat kɛ kɛ ɣöö lɛ kɔn ro̱o̱dan ɛ lom. Ɛn mat rɔ banɛ kɛɛl. Mi ca i̱ däk ɛ dämuɔɔr kɛ kööŋ cu wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Bi li̱em ni run in kɔ̱kiɛn bia kööŋ nyɔk. Bi lɛ guäl. Mi ca i̱ däk luaak Kuɔth cu wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn li̱em ni jɛ bä bi nyɔk ɛ guäl. Ruec mi ci Kuoth ɛ lar i̱ bi jek lɛ gua̱a̱r dapä. La bi nhɔk jɛ kiɛ lo̱k jɛ bi yi̱k jek. Kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ta̱a̱ min cɛ rial kä kɛ jɛ bul lɛt in guamɔ. Ɛn matdan ɛ jɛ la buɔ̱mdan ɔ. Matdan ɛ jɛ la gër tëëkädan ɔ. Matdan ɛ jɛ la luthdan ɔ. Matdan ɛ jɛn ba kɔn ŋa̱c kɛ jɛ mɔ. Matdan kɛɛl ɛ jɛn banɛ ca̱p ɛ ca la̱t ɛ ji̱ tɛɛran da̱ŋ ŋuani. Rɛydiɛn nɛy ti tɔt ci rɔ rial kä tɔ̱ bi tɛɛr kɛ kɔn. Bi mundan mac kä bi kɔn näk kä bi kɔn cieŋ jiäk. Cäŋ in cikɛ nyuur nhiamdan ɛ canɛ te buɔ̱m. Banɛ kɛ thiec mëë lɛ yɛn a näk nɛ i̱ ŋu. Bi kɛn ɛ lar nɛ i̱ banɛ lat kɛ ruac kɛ ɣöö ti kɛ kɛ buɔ̱m in tämɛ. Ci kɛn duɔl bi cɔl, ci kɛn kɔn bi ciöl duɔl i̱ mɛ näk i̱ nɛ i̱ yiëë i̱ nɛmɛ nɛnɛ. Thilɛ gua̱a̱ banɛ lat thi̱n. Ala dhualɛ ca dhɔl kɔn ɛ yan kɛ kuääran rɛy kumɛ kä mi ka̱n immunity dɛ kam raar kä South Sudan. La kɔn ɛ nak rɛy car ɛ kumɛ kä Gambɛl gua̱a̱ mi thilɛ mi ci kɔn ɛ dui̱r thi̱n. Ja puɔ̱nydan. Luɔ̱cni jɛ rɔ cuanɛ bɛl ni rat dɔ̱diɛn kä cuanɛ wä gui̱cni nɛy kɔ̱kiɛn. Riɛk ɛmɔ ja puɔ̱nydan kɔn gaat Nuääri tin ci gɔ̱a̱r kä ci kuën. Min rom pɛn kɛnɛ pec. Ɛ jɛn gua̱a̱n te buaran thi̱n kä ɛ jɛn gua̱a̱n te riɛkdan thi̱n kä kɛn kɔn i̱ ti te riɛk. Thilɛ ji̱ da̱a̱ wec thilɛ kɛ riɛk. Thilɛ gua̱n di̱t ni kɔn kɛn man di̱t ni kɔn tin ɣa̱a̱l thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn nhök yio̱o̱ni kɔn nɛy tin ci bɛ rɛɛk kɔn gɔ̱a̱r. Kɔn nɛy tin te luaak Kuɔth kɔn diaal. Kɔn nɛy tin ci gɔ̱a̱r tin kuɛn duɔ̱ɔ̱r. Message ɛmɛ lo̱ŋ di̱t ɛ kä kɔn. Ɛn pal ni nhök yio̱o̱ni nööŋ ni buɔ̱m. Banɛ mi la jiäk kä buɔ̱m mi te buɔ̱m kɛ yɛ. Banɛ ben nɛn kɛ waŋdan. Banɛ ben thiap kɛ tetdan. Banɛ cuɔmdɛ ben jek kɛ thokdan. Kä bi lät ku lat ɛ luɔ̱k ti ji̱. Ɛ jɛn in dee lar yiɛn ɛmɔ. Ɛn ci lɔcdä tɛth. Rɛy tëëkädä kɛ ŋu kɛ ta̱a̱dan gööli. Ɛ jɛn jiäk kɛ kɔn ɔ. Ɛ jɛn lɛp duëlan nyi̱i̱th ɔ. Jɛn moc kɔn kɛ riɛk ɔ. Moc kɔn rɔ mi mat la kɛl. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi kɔn ɣɔn ŋɔak diaal bikɛ nyuur nhiamdan. Ni mi go̱o̱r kɛ ba bin thiec kä kɔn. Banɛ riet in jɔak banɛ bɛ lar. Ɛ jɛn bia luaran. Dee cum inɔ ci lɔcdä tɛth bia tekɛ mal. Ɛn mi tɛth.